Вай ишколан коридораш чохь иштта тайп-тайпана баннерш ю дӀатоьхна, берашка масал эцийта, тидам байта. КӀентан яххьий, йоӀан эхьий ма гойла дӀадаьлла де. КӀентан яхь, йоӀан эхь дӀадаьлча евр ю тӀаьхье. ГӀиллакхех бен кхоор дац, йоӀ дика лоьхург ю. Шен леларца, гӀиллакхца хадабо йоӀа шен мах. ЙоӀан цулах, кӀантан хӀулах, йоӀан диканиг меттиг лах, кӀантан дика бух болу яло йоӀ лах. Махваран духаро хазъеш яц йоӀ, мел хаза зазхло къаьсташ бу баъ. ТӀедоьгӀча духаро хазъеш яц йоӀ, шен леларца, гӀиллакхца гойту цо ша. Эхь-ийман долуш волу стаг нахана везаш хир ву, эхь-бехк хиларо стагехь гӀиллакх, оьздангалла кхуллу. Эхь-бехк берг, оьздангалла, гӀиллакхца верг нахана гергахь а, Далла гергахь а сийлахь хир ву. Амалехь стаг нисвийриг кхетам бу, кхетамца боккху цо толам а. ДегӀехь сонтал а, майралла а хиларх ца тоьу, иштта кхетам а беза дикачу чаккхене а, толаме а кхача. Эхь дайна стаг юхаметта а вогӀур вац, цкъа дайна сий юхаметта а хӀуттур дац. Нехан даг тӀера цкъа йоьжна цӀе цкъа а цӀе хилла дӀахӀуттур яц. Дин некъа ца бевза, кӀант арен ца вевза. Хало тӀехӀоттаелча девза гонахьара адам. ДоттагӀа коьрте хьожу, мостагӀа когашка хьожу. ДоттагӀо тешамца куьг кховдо, мостагӀчо ямартлоца тешна бехк бо. Ва къонах хила лууш велахь, кхечу адамийн амалехь дика мел дерг схьаэцалахь, вониг диталахь. Хьо нехан вонаш лехьо волахь, царах цхьаъ хир ву хьо. Хьайн дешан да хилла дош олуш хьо вацахь, хьан дашах дош хеташ нах тешар бац. Шайн дешан да воцург махкана а ца эшна. Хьайн деций, ненаций хьо ма-хиллара хир ду хьан бераш хьоьца. Ахь гайтина гӀиллакх а, гӀуллакх а хир ду хьан доьзал хьоьца. Ненаца вон хиллачу кӀентан сий хир дац. Шен нана ца лорарг цхьаммо а ца лаьрра, къонах а ца хетта. Стеган амалехь уггаре а сийлахьниг хаза гӀиллакх ду. Хаза гӀиллакх ца вевза лела хууш волу къонах. Тахана вай махка тӀе юкъерчу Хазуев Шайхийн цӀарах йолчу ишколехь ду. ХӀора школехь а шен-шен цхьацца дозалла ду. Тхан дозалла хӀара тхан музей ю. ХӀара музей хӀокхунна тӀехь къахьегнарг, хӀокхунна хӀара беркат тхуна схьаделларг Абуханов Шай ду, нохчийн меттан хьехархо хилла волу. Кху чохь йолу хӀора экспонат шен-шен цхьацца дийцарш долуш ю. Вай дешархоша иштта кечам бина, шайн дийцарш, хӀора хӀуманах лаьцна дийцарш дийца. ТӀаккха вайна хуур ду, кхана вай дай муха баьхна а, цара муьлха ламасташ лардина а. Аса аганах лаьцна дуьйцур ду. Ага вай ширачу заманехь дуьйна чӀогӀа лоруш хьадахьаш ду. Къилбаседа Кавказехь чӀогӀа лоруш хилла. Алсам лоруш ГӀалгӀай махкахь, Нохчийчохь хилла. Цу хенахь ага дар чӀогӀа мехала хилла, дан хаар, лелош хилар алсам хилла. Ага чохь хилар тӀаьхье, кхуьуш хилар тӀаьхье хилар билгало хилла. Дуьххьара бер агана дуьллучу хенахь, гергадахь, доьзалехь уггар веза мехала волчу стаге, дика кхеташ, кхетам болчу стаге диллойтуш хилла, кхетам болуш хир ду олий бер. Иштта наноша шаьш башмашка дӀасадоьлхучу хенахь шайца дӀасахьуш а хилла ага, тахка а, хӀума дан уллехь хир ду олий. Дуьххьара бер агана диллинчул тӀаьхьа нанас нохчийн маттахь йиш олуш хилла, цунна шен мотт безайта, кхетайта, къоман кӀант хилийта, йоӀ хилийта олий. Иштта мехала хилла ага дезар а, лелор а. ХӀинца вайн заманахь а чӀогӀа ага мехала ду. ХӀинца а лелош, деш берш алсам бацахь а болуш бу. ХӀара горга стол ду. ХӀара хьалха горга а, жима а деш хилла, хӀунда аьлча берриге а доьзал цу гонахьа хаза бертахь охьаховшуш хилла. ХьашаДа тӀеэцар, цунна хьалха кхача билар деза а, сийлахь а лерина ду вай нохчаша. Буьйса елахь, Ӏу юкъа елахь, тӀе хьашаДа веанехь, цунна хьалха кхача буьлуш хилла ду вай. Иштта вай къоман йистанг а ду. Муьлххачу нохчийн хӀусаме хьо чоьхьа ваьлча, уггар хьалха тӀе бӀаьрг хӀуттуш, маьргина тӀехула хьалатоьхна хилла ду йистанг. Истанго дӀагойтуш хилла нохчийн хӀусамийн хазалла, чоь хазъеш, тӀе бӀаьрг кхуьттуш хилла ду иза. Нохчийн зудчун духар иза цуьнан сий, хазаллий, оьздангаллий билгало ю. Иза масийтта декъах лаьтташ ду. ГӀабали даздаран тӀехула ду хаза коч. Иза хьалха хьадиллина хуьлу, цунна гӀодаюкъе готта хуьлу, ткъа бухахула иза шорлуш схьадогӀу. ГӀабалин белхаш тӀехь хьалха детин я дешин туьйдаргаш хуьлу. Дукха хьолахь туьйдаргаш санна цхьаьна бустанаш хуьлу гӀабали тӀехь. Цара зудан сийлахь а, хаза а гойту. Чухлара коч иза гӀабалин бухахула духуш долу духар ду. Иза когаш тӀекхаччалц деха хуьлу. Иза коьртанай, дегӀанай оьздангалла гайта лерина ду. Нохчийн зудчун духарехь уггар мехале дакъа доьхка ду. Традицица детин доьхка кӀентан дас шен нус-йоӀана совгӀатна лора. Иза зудчун сийна билгало яра. Хьалха заманашкахь зударша чурт лелайора, тӀехула йовлакх я кортали туьллий. Тахана нохчийн зудчун духар чӀогӀа хаза а, заманца догӀуш а ду, амма цуьнан бух, оьздангалла даим цхьаъ бу. Нохчийн кӀентан духар, иза вайн халкъан оьздангаллин, майраллин куьзга ду. Духар текхо кӀентан дегӀаца догӀуш. Цо кӀентан белш шорйо, меже готта гойту, цо кӀентан майра куц гойту. И духар дуьйхича кӀентан болар, латтар нийса хила деза. Аьтту, аьрру агӀор гезин патронаш ду. Хьалха ширачу заманахь тӀемалочун патроник хилла, ткъа тахана уьш детин кечдина духаран хазалла ю. Доьхка тӀехь шаьлта хила деза. Шаьлта иза майраллин, даймохк ларбан кийча хиларан билгало ю. Мачаш кӀедеш хилла, уьш коган атта хила езаш ю, латта тӀе ког баккхахь гӀовгӀа а ца йолуш. Нохчийн кӀудал. Иза нохчийн халкъан хӀора дийнахь доккха дакъа лоцуш хилла ламастан пхьегӀа ю. ХӀора зудчун хила езара шен кӀудал. КӀудале хьаьжча хаьара цуьнан долахо мила ю. Масал далийча, йоӀан кӀудал хаза а, лекха а хила езара, гай йоца а йолуш. Ткъа марехь йолчу зудчун кхаба кхечу кепара хилла. Шуьйра а йолуш, гай готта а йолуш. Жоьра йолчу йоӀан кхаба кхечу кепара хила езара, шен сингаттаме хаамаш болуш я кӀеззиг болуш, цо цунна хала дахар хилар гойтура. Иштта хуьлура зударийн кхабанаш шайца хаамаш а болуш, мила ю, мила яц хоуьйтуш. Таханлерчу дийнахь кӀудалш лелош яц, ткъа царах искусство хуьлу, вайн истори а, культура а гайтархьама. ХӀара тӀаргӀа къаж беш йолу яхк ю, вайн наношкахь хӀора хӀусамехь хуьлуш хилла ю, хӀунда аьлча тӀаргӀа а, парча а еш хилла ю хӀора йоӀ хӀусамехь. ХӀара урчакх ю, хӀокху яхка тӀехь къаж бина тӀаргӀа хӀокху урчакх тӀе а хьийзош тайдо. Вайн наноша, вайн йижарша иштта еш хилла ю вайн тӀаргӀа, парча, кӀанош. ХӀара заьӀар керт ю. ХӀара муха еш яра дийцича, кулбахьарийн диттера серий а дохий, уьш буй доллушехь вовшах тосу. ХӀунда аьлча дакъаделча вовшах тосур дац. Вовшах тосучу хенахь чӀаба санна цхьатерра хаза дӀанисйо. ХӀинцалерчу, хьалхалерчу нехан хӀара заьӀар керт хуьлуш хилла. ХӀинца а цхьаболчу нехан ярташкахь йолуш ю хӀара заьӀар керт. ХӀара хьаьжкӀаш хӀора йохуш йолу чарх ю. ХӀара юьртахь дукха хуьлуш ца хилла шина-кхаам бен. Цигахь хьаьжкӀаш тӀе а хьой, хӀокху меттехула хьаьжкӀа чу тосуш хилла. Цу тӀехьара тӀам хьа а лоций, хьовзош хилла. Цу буха бога а дуьллий, буьртигаш чу эга. Наггахь оцу тӀум тӀехь йисина йолу хьаьжкӀа куьйга хьа а йоккхуш, иштта болх бо цигахь. Сихвала а волу. ХӀара гарс бу, вай дайша лелош хилла бу хӀара. Хьалхалера замангахь шиъ-кхоъ гарс хуьлуш хилла. Керта говрахь таг воьдуш дуьрста хьа а оьций, цу тӀе а тоссий, хьалха йол тосуш, кхиъ тосуш, хьошалла деш хилла. Хас долчу тӀехьа цхьа гарс хила безаш хилла. Цу тӀе кружка, чохь шура хилла ведар, буькей, иштта тӀетосуш хилла цунна юкъа лаьтта. БӀаьстой беш дӀайоьду хӀара готица латта охкуш хилла. Юкъа ши-кхо де даьлча, вайн дайша мекх боккхуш хилла. И мекх базбалайта, гӀорзангаш йохайта, цхьаъ-шиъ беза тӀулг буьллуш хилла я гуьйриг юьллуш хилла. И мекхан, вай говран тӀехь мекх тосий, латта самсадоккхуьйтуш хилла. Вайн дайша далийна кица ду мекх санна ву боху. Цуьнан маьӀна ду, даим цхьаьна лело везаш, дӀатекхо везаш бохург ду. ХӀара говран тӀехь тосуш йолчу вордийн чӀургаш ю. ДӀаяханчу заман чохь дукхангахь хуьлуш ца хилла уьш. Йолчара вовшийн гӀонна ла а луш, лелош хилла. ХӀокху чӀургашна юккъехь ерг сем ю. И сем тӀера и чӀургаш вовшах ца ялийта, хӀинца санна иштта хьокхуш даьттанаш ца хилла дӀаяханчу заман чохь. Бежнийн хьакхар хьокхуш иштта лелош хилла вовшах ца ялийта. Нуьйр иза говран тӀехьа йолуш йолу берийн аьтту беш йолу гӀирс бу. Дика нуьйр иза беречунна, говранна новкъарло ца еш хила езаш яра. Вайн дайша нуьйр хаза ярна боккха тидам бора. Цу тӀехь дуьтийца бина белхаш, хаза орнаменташ хилар. Иза доьзалхочун дозалла лоруш хилла. ТӀеман хенахь, дегабезаман денашкахь нуьйр чӀогӀа ладаме хилла. Иза шен тӀехь берийн чӀогӀа латтабеш хила езаш яра. Байт язйинарг Абузар Айдамиров. Ненан мотт. Со вина Кавказан ломахь, кӀоьжачу баххьашна юккъехь. Аьрзунийн баннашна лулахь, нанас со кхаийна берахь. Цигахь со набарна товжош, цо олу аганан илли, декара дог Ӏийжош доруш, сан нохчийн маттара илли. Сарахь цо туьйранаш дуьйцуш, со цунах хьаьрчаре кхоьруш, я халкъан илли цо олуш, дӀатуьйра набара хьоьстуш. Шаьш хьегна баланаш балхош, вай халкъан турпалхой хестош, ден дайша даьхнай иллеш, декара дог Ӏийжош доруш. Цу иллин дешнаш ца гора, даймехкан исбаьхьа суьрташ, маршоне даймахке безам, вай дайша кӀайсамех гайтар. Ненан мотт, хьуна тӀе тийжаш, хьоьца шен баланаш балхош, хьоьца шайн дог-ойла гӀиттош, ловш Ӏийна уьш буьрса денош. Хьоьца ду суна мел дезнарг, вина мохк нана сан хьестар. Хьоьца ду сан велар, велхар, дахаре сан болу безам. Бекалахь, ненан мотт, тахана, дуьненан машаре кхайкхош, лаьтта тӀехь къинхьегам нийсо, вашалла, ирс, машар кхайкхош.